Srbija je na robiji. Srbi sede u kafani, što pijani, što poklani. Srbi leže pokraj druma, a iz glava im niče šuma. A ispod svake srpske glave teku mutne 3 morave. Srpskog vođu Karađorđa ubio je drugi vođa. A mesto gde je bilo klanje, Srbi zovu radovanje. Ubijenom i ubici dignuti su spomenici i sad se svaki Srbin bije sa 2 svoje istorije. Srbin samo iz inata sikirčetom mlatne brata i dok na groblje brat se seli, Srbin sav se sneveseli. Prazno mu u rodnoj kući, ne može se ni s kim tući. Žao mu je brata, svega, i do sada izjeda ga. Mučni Srbin doseti se, uzme štranku, obesi se. Sve su srpske oranice same kao udovice. Nice ore, nice žanje, Srbije je stalno manje. Leti jato crnih ptica preko srpskih oranica. I grobovi nebom lete, pošli Srbi da se svete. Iz detinjstva vidim sliku, lisica na drvljaniku. Prelaz, zabran i brvine, Srbija od hrastovine. Duvar puko sa svih strana, a u kući sama Nana. Nano moja, ti nas spasi, ne daj vatri da se gasi. Jesen kasna, zima blizu, po tavanu miši grizu. Gavran stresa crna krila, ograda se iskrivila. Sivo nebo, sivo polje, vuk u toru jagnje kolje. Iznad kućnog praga zmija, rep uz glavu u krug svija. Dok se mrak zavidi hvata, živim sebi iz inata. Pod zemljom sam ti vidio lice, Srbijo, zemljo, nebesnice. Pod zemljom teku tvoje bistrice, pod zemljom zvone tvoje gračanice. Pod zemljom mač tvoj i štit se sija, pod zemljom cela zemlja Srbija.